Masajes, baños, terapias, hasta el menú está diseñado para un perfecto equilibrio entre el cuerpo y la mente. Este hotel balneario está en una pequeña localidad serrana que se llama Mata el Pino, a 55 kilómetros de Madrid. En este hotel balneario podrás desconectar, buscar el relax y sobre todo la tranquilidad. Yo no lo llamo balneario, lo llamo un centro para el crecimiento personal. Un centro que se dedique a ayudar a la gente a saber vivir tiene que dar valor también al espíritu, a las preguntas principales. ¿Quién soy yo? ¿Qué hago aquí? ¿A dónde voy? ¿De qué va esto? Pues a eso intento dedicarme ahora. Hay clientes que prefieren esta porque es más de piedra, más recogida, clientes que quieren la de arriba, porque tienen vistas, les encanta estar viendo todo. Depende del cliente, cuando ya conocen el bosque piden habitaciones específicas porque les gusta estar en sitios donde se sienten muy a gusto. Esto es un ventanal, es como un tragaluz, y lo que divide lo que es la estancia, el salón de estar, con la habitación, que tiene pues lo mismo, tiene su cava, su fruta bienvenida, sus infusiones ahí preparadas, sus jabones de regalo. El perfil de la clientela del bosque es un perfil un poco como nosotros y como la vida misma, es muy distinto entre ellos. El perfil mayoritario es el perfil de fin de semana, de viernes a domingo. Es un cliente que básicamente viene a descansar al bosque y viene a aprovechar un poco de todos los recursos que podemos ofrecer. Luego está el cliente más bien de grupos, de empresa, que es un cliente que usa instalaciones del bosque para sus actuaciones empresariales y, ¿por qué no?, de manera complementaria, pues lo va acompañando con o bien un circuito hidrotermal, un tratamiento grupal, o sesiones antiestrés o de relajación. Y luego tenemos la parte que es quizá aquella parte de terapias con la que más se nos asocia, ¿no?, que es la parte de terapias energéticas, terapias orientales, como puede ser el masaje shiatsu, el masaje tailandés, el tuina, el masaje metamórficos, que son tratamientos en el que poquito a poco nuestra sociedad pues se va abriendo, se va despertando a ellos, buscando un poco ese camino de síntesis y de complementariedad, digamos, entre sistemas de trabajo en el ámbito de la medicina aparentemente distintos, entre lo que es la medicina occidental tradicional y las medicinas populares de India, de China y de Japón. Un efecto antiestrés, un efecto relajante. También es muy bueno para el tema de la circulación, es muy bueno también para desconectar o para tratar ciertas dolencias. Primero de todo es la ducha de aseo, quitarnos cosméticos, colonias, e ir un poco aseados. ¿Qué diferencia el baño turco de lo que es una sauna finlandesa? El calor no es tan agobiante, no quema. Hay mucha humedad y calor también, pero al haber humedad lo soportas mejor. Vas haciendo un par de visitas al agua fría, contraste, para que el cuerpo pues pueda un poco revivir. Esto que tenemos aquí, que es el pediluvio. Tú entras aquí descalzo, le das al botón, recibes lo que es agua fría y caliente. Vas paseando aquí, te va haciendo un masaje plantar en la planta de los pies, una leve reflexoterapia. Te va dando un masaje para activar ¿qué? La circulación. Si te duele mucho los pies, es que tu cuerpo no va muy bien, ¿eh? Entonces hay que trabajarlo un poco más. Esta ducha es escocesa, empieza por abajo. En cada etapa lo que va haciendo es pues haciendo contraste para activar circulación. Aquella ducha, esta que tenemos aquí, que es de aromaterapia, tiene aceites, almendra, pomelo, para desestresar la piel, para hidratar la piel. Y ya estamos ya preparaditos para nuestro zumo, para la hidratación y a descansar a la sala relax. El cuerpo necesita un poco de reposo y reponer también líquidos. Está recibiendo un masaje acuático que consiste en estar flotando en el agua con unas ayudas, lo que es una especie de almohada y unos neoprenos en las piernas para favorecer la flotabilidad y poder tratar. El cuerpo solamente lo puedes tocar por la parte de arriba y si quieres tocar la parte de abajo tiene que darse la vuelta al cliente. Esto es alucinante porque tienes el cuerpo flotando y lo puedes tratar por todos lados.
No cualquier fisioterapeuta u osteópata puede hacer este tipo de terapia. Les formamos para poder aprovechar al 100% lo que son la capacidad del agua. Aquí puedes hacer osteopatía, fisioterapia, reiki en agua. Es alucinante. Ahora mismo ella está escuchando música debajo del agua. Hay un hidrófono, que es un altavoz especial para agua, y escuchas la música en alta fidelidad debajo del agua. En esta sala pues hacemos meditación, yoga, stretching, grupos reducidos de risoterapia. Principalmente se llama sala del silencio porque venimos a meditar aquí. ¿A qué nos ayuda el Pilates? Sobre todo a fortalecer la pared abdominal, que es lo que nos va a ayudar a proteger nuestra espalda. Esencial. Podríamos decir que el bosque es de los poquitos centros, ya no solo en España, sino que en Europa, que se especializa en una parte específica dentro de la Ayurveda, en este caso el Panchakarma. Tratamientos intensivos de 2 a 3 semanas con un marcado enfoque depurativo. Usamos este tipo de camilla que son un poco convencional, como veis, son camillas mucho más altas, más anchas. Tienen además una sauna incorporadas. Una vez que se haya terminado, digamos, el masaje, se abre, introducimos al paciente en la parte de abajo, por supuesto su cabeza afuera para que pueda respirar cómoda y libremente, y está preparada la camilla por su propia estructura con una sauna interna. Ayurveda significa la ciencia de la vida. La ciencia de la vida implica un conocimiento holístico del ser humano, lo cual significa que el ser humano hay que diagnosticarle en base a múltiples factores. No se trata el síntoma, sino se trata el factor causante, la causa, la raíz de un problema de salud que uno pueda tener. Ayurveda es una ciencia médica, la ciencia médica natural más antigua del mundo. Tiene 5.000 años y proviene del norte de la India. Si hacemos un tratamiento ayurvédico generalizado, como por ejemplo un masaje y posteriormente una sudoración, pues este tipo de alimentación facilita el drenaje, la desintoxicación del cuerpo. Facilita que la toxina se disuelva mejor en el cuerpo y pueda ser eliminada. Estoy preparando, más bien arreglando un menú ayurvédico que consta sobre todo en 2 platos principales. Un plato que se llama Khichari, que está hecho de soja verde y arroz basmati, y con ciertas especias que actúan como, digamos, medicina, entre comillas. Esto es arroz basmati con clavo, acompañado por un curry de verduras. Luego tenéis 2 postres. Por una parte tenemos la manzana asada al horno y por otra parte tenemos el mousse de higos, que es un postre típicamente ayurvédico, muy rejuvenecedor, revitalizante y muy nutritivo. Espero que hayáis encontrado aquí el lugar que también nos ayuda a vosotros como personas.